everyone, hai na hai lam sowan ketal video ang kai tin ke Durga Pujani ready khlai tonga ang matai nai na thana bagoi hingga ani ya ring na rona phunong mani nai ti hingga ang tabo khai ready khlai tongo nai ti an video ki salewi phainai kokorai hai pano hingga ang video ri daktirin an bagoi try khainai baksa chongoi tong khana azam toisa video ta phono goi rekha hena kenara an video no choice jote nai tong ti hingka sinara bujina ang tabu bajaga wa borowa matai nai na thangnai nai tong sabo bai thangna nai tang narok no phono kano narok nai tong di ang makeup khaina no also over makeup ang hanja gya ang just simple khai makeup kisa khayo ang ang khuse kisa lipstick phulo engkai mokola eyeliner kisa phulo ang omsung no ga kajol bang also hamja gya mokolok le taijago haine bago hingga kisa makhang ko and face cream phulo sunscreen phulo osung nangte kon kon phul te ang makeup bo khaina rongya do ang ekdom makeup kisa pan khaina rongya ang cream phulka lipstick phulka powder kisa phulka am tei haija chimisi ang buhi klai mane naithok klai eyeshadow dam makeup ang makeup ne bungro singmaya makeup khaina kisa pan rongya hingga tabo kha ani buskang ni baby hair kis nong mana abo kisa koi thango ba ahine bago bana kisa straight khlaina ang ahine bago khlai mane ani bekhnai kok mani bekhnai basa asai mani tam jani kok khai ma ungui thango kisa bujuk thangoi hingga tabo kha ani makeup ro complete ung khana gang pura simple asa tungkhla mani salchi tongko chung matai thana bago angkhor mani 4:30 bas khana 4:30 rok nagi kolom mani tapung simsa osuko kolom tongo hingga jara makeup khlaina rok hingga borok te kolom boi borone makeup nostong thangani ka ani outfit naide bahai nangjak ani makeup no nogo bibaksa masa monoya no bibaksa nogo tongra rokse ani selete sa makeup khaina ang naide motai nai thana sa ani osoka simple makeup bibaksa monoya no tolawa kisa ka papa bin bai bin tara chaklaklai tongo borokai ani skang ongkor thangbai kya kang ta ongkor tongo mun jota kari digana Tadi ke satu dulu ke petlas dan kongso. Aneh obu ketang kata. Kita mirip deh. Udah kena besar kuyan ya boh. Tawuk sasuwana rokna ang dawuk Kailasor phaijak na Kailasor ni kumarga to matai nai thang tongo ambasani Kailasor phaika Kailasor ni dawuk kumarga to matai nai thang tongo hingka ang phaijak baisongni nogo anu boijok song nogo an busaini bin baisong nogo bo jaga berna phaijak hingka an busai to phaimali angka an jarebe ang simi phaijak hingka dawuk chung kumarga to thanglai tongo Wah, harus tidak pernah nunggu gini.
matai naithok nukha aram nang suka berayoi ang abono first kumal gata phai matai naiphai mani gai cherai nainan boki so kosto kha je mani sanmanu beraungo cherai bela jotona saimano cherai rokka mani sanam tina gai tabo khai berelai tongo gai cherai noka baina jak gai naita obobo naithoka jotosi naithoka abo ba naithoka naide jotosi naithok matai koto anam nang sukang ka tabo khai matai khana ona anando mela choli tongong karo cherai rong kisa tilango aro muthungmani kai tabo khai jungnai bai kha sabai kha kai tabo khai thanglai tongo tisa gari wa noka bag khlalai tongo kai phuno nai tong dan video no jaya sajotut narongna kaisa kok share khayano ang gari kaimia doi kan thani lebu bulai tijang ekdom bokhong mihino kabawa ang gari kaimia handago lebu bulai rongna semotong sui sima thangsuo ke tabo khai phungai kha amia hor video khai malia phungkaha nar jotono no kainai de ang bokrok sawi tongkha amia gari kaimani ang gari kaimi kisapan gari kaimia ang kai phatarni view phunugana narongna phatarni view bonai nai de ko belon ongkor ka belon Maya kita kaji angkor ka mak tama dog pungo ananda melani paite femane mane kesal jago si tirok dabai si ses belon si kaham kong kolia phatane biu nai je phungai sisri aram nang tongo thanda sapung bidu khaimalia haino serai bai tongkha angka gari kaman bokrok mihino hini thoka angka tabki kisa sanja angka angka chowmin chana hini chowmin nahar mani bai song tongo hungka kana de borkharo thunglai tong bora hamnai kumui khe mai sai tong upori no tampore maka babu baini besla pore de phayana chowmin ready kha tabo ke chalai sinai haina hai phung kaham ko da brush khaigena phungai busakha gai tini noko thana ni hini tongo ge naigena dinro butui ong brush khaigena tabo khai gai tam ung norok nai tongdi nokano ko obonok tui kazaro se amo tam japan phena da tam mane amo jo to nok gori jak japan phena ekdom nok tui kazaro se na papa ke thuma bujai ko ta phana bako thutongku bindara na gena bindara bodo bujaya kho ko bindada bo bujaya kho no thojak no ko bindada bo taka buja lakha ka buja wo brush ko khai makha shuru wo taka bin bai bai kunoi drawing khlai tong ko borok noko thana hine wansuk tongmani kai naite wati phaimani si asta thangdamano wansugo si tongsuo wati bangne bangsuka wati phaimani naite kaham ka kayang tongkha wati phai nahi phaisuka gai second train noko thangna hi tongo wati thaka hangkai tamong no nai gana kho Tama
tabo ka wati thaka angkai chong ongkor ka angka mama kai naidi ko chong bai thangna hinu ka boisi dam dokhan nangsu ko bono boni yakung dukhumani thangka angka bono tabo rohoi yang so binima angka borok saligo phaina pongkai sung tabo thangka angka bindara nokai to telang thangka angbai baksano angkai papa angka bindara ang chongkai train bai thana angka gari kaimia blangka borok gari bai phaina angka taka chong gari bai ruana relai tongo kumarghat station o naiti কৈলাসর কুমারঘাট চাঙ্গার কাইমে হে তামবলাই না জাংনাই দে আমাকে তুলসী বলাই লেবু বলাই তোমনানি পগই থাঙ্কা আঙ্গা মেন লামাও ফায়া কোনো সে মুইতো মানে হিংকে নাইবা তুলসী বলাই কাইসা মাংকা আঙ্কা বনো খজাইতি ফেকে আংবো খলিতি ফেকে বনো ন মতম সই থাংসি নাই হিনাই tabo ka kumarghat station o sabai khai ka chongdakino phaikya kumoini office tongo blanga ambago kumoichono tonte akontoi dakti phaikya ke taka station a nasinglai tongo 탕이야 나 11টা baje khona yangka train phaina ka deadton time tabo khai ang nokosi beklai tongkha ang train roko kunphan bidu khailia time lia angka jraibo thujak sago ga ani video no narok chaya satoi nai tongma bagoi narok na belai belai khena khabai hambai apharo ahikana support khlai tongbai di